ami troka ita-nia númeru ya. Orsida fila ba maka, ya, sleep call. La'ós tilu mana. Sharing ba malu, ohin mensajen Amu Papa nian. Loos, loos. Fahe Maromak nia liafuan. Loos, loos ka lae, maun? Konkorda? Oke. Oke, orsida ita bisnis ya kotuk de'it. Oke. Imi prontu ona ba animasaun tuirmai? Hai, parte sorin ne'e prontu? Di'ak, tuirmai ita simu hamutuk. Zuzu and Friend. Check, check. Oke, ami atu lori ami-nia lagu tuirmai ho naran Hale'u Ha'u. Sé mak hatene kanta karik, mai ita kanta hamutuk hotu, oke? Obrigadu. Cek, cek. Cek. Tes ida, rua, tolu, koko, koko mic, koko mic, koko mic, tes. Abre telefone, telefone, onde número fone ainda nem sabe. Koko, tes, tes, mic, tes, mic, mic, tes, koko, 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 mic. Oke. Alright? Loos ona, loos ona. Hey, ida-ne'e, hey, ida-ne'e, sira biak ne'e, ampa batu ne'e. Loos, sira mai ida. Yes, they are. Tanba sira ohin darsatu, agora sira. Oke, di'ak, la kleur tan, ita falta tan minutu balu, ita-nia sua sati dari Papa Francisco to'o iha ona ita. La kleur tan de'it ona, eh? La kleur. La kleur tan ona. La kleur tan. Ita sei hasoru ita-nia Sua Santidade, enkontru ho joven sira, ita-nia joven sira, antes sira-ne'e ha'u hakarak hamanas ita-nia fuan, ho ita-nia espíritu hodi agradese ba Aman Maromak ne'e, ka loos? Maibé molok ida-ne'e, Oke. Molok ida-ne'e, ita hakarak atu dehan de'it. Orsida kuandu Sua Santidade to'o karik, halo favór ita hamriik iha fatin de'it. Tanba nia durante ne'e viajen ona, 13 dias ona, kolen ona. Tanba ne'e mak favór ita hotu-hotu respeitu, ita hamriik ita-nia fatin. Tanba orsida seguransa sira sei hamriik iha sorin-sorin. Entaun, ba ita-boot sira ne'ebé mak iha sorin-sorin, iha liur, labele halai ba oin, oke? Jadi ida-ne'e mak hakarak avisa. No, agora ohin ita basa liman lai ba ita-nia MC rua, Ene Piki no Abraão, mai ita hotu basa liman ba sira. Basa liman maka'as ba MC na'in-rua. Sira akompaña ona husi, ita hotu husi dadeer madrugada to'o fali agora. To'o fali tuku 8. Sin. Agora ha'u Bepi. Ha'u Ichi. Ha'u Aje Alamar. Ami mak agora sei anima para ita hein mós ita-nia Amu Papa to'o iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé agora daudaun ita sei iha de'it ona minutu balun de'it. Sin, maun Bepi. Iha múzika balun ne'ebé ita hakarak hanaran. Telespetadór sira, hasoru malu fila fali ho Otélio Oto, ho ekipa produsaun, transmisaun direta live streaming Timor Post Televizaun, husi Sentru Média iha Salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun. Joven ne'e, maski loron malu, tenke ser forte, ya. Oke. Oke. Francisco, nia visita iha Timor-Leste, espesiál iha sidade Dili. Tama ona iha odamatan boot, ita-boot sira hatene tiha ona ajenda importante sira, primeiru nia mai. La Juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. Maka'as ita. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. Ha'u sente ohin dadeer-saan tuku 4, agora sira hatene. Ita hatene hotu katak dadeer-saan nia halo vizita kortezia ida ba Sentru Madre Alma, hafoin ne'e nia kontinua enkontru ho amu bispu sira, padre sira, madre sira, no mós vizita Igreja Katedrál Dili iha área Vila Verde. Agora daudaun iha Sentru Konvensaun Dili, preparadu tiha ona joven barak loos, kuaze 3000, atu iha diálogu ida, mós diálogu kortezia ho Papa Francisco durante minutu 30. Diálogu ida-ne'e interesante tebes, tanba juventude sira ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e la'ós de'it husi juventude katóliku, maibé mai mós husi juventude sira husi relijiaun seluk. Ita kanta hamutuk. Husi musulmanu, husi Hindu, Buda, Konfúsiu, atu rona direta Amu Papa nia pontu de vista sira kona-ba juventude iha mundu, no mós espesiál juventude iha Timor-Leste. Iha ne'e mós sei iha oportunidade ba juventude sira atu hato'o pergunta husi juventude relijiaun diferente ba Amu Papa, no Amu Papa sei iha disponivel atu responde pergunta sira ne'ebé maka juventude sira hato'o ba. Interesante tebes vizita tinan ida-ne'e, hafoin tinan 35, iha vizita primeiru iha fulan Outubru 1989 liubá iha Dili, Timor-Leste, maibé iha momentu ne'ebá Timor-Leste sai provínsia husi Indonézia. Ohin loron Timor-Leste sai tiha ona nasaun ida independente, soberanu, ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ita bele konsidera vizita ida-ne'e nu'udar vizita. Oke, ita fata momentu ida ne'ebé Timor-Leste sai tiha ona nasaun ida soberanu, i direitu hanesan, hamriik hanesan ho nasaun atu sira seluk nu'udar mós membru Nasoins Unidas ne'ebé ofisializa tiha ona iha tinan hirak liubá. Ohin loron ita bele orgullu, ita iha órgaun soberanu kompletu, ita iha bandeira nasionál, ita iha hinu nasionál, ita iha seguransa rasik, ita iha autoridade defeza rasik. Ida-ne'e mak orgullu boot ba ita, jerasaun sira ne'ebé mak monu iha, moris iha tempu ida-ne'e, hahú kedas iha 1999 até agora, 25 anos depois de ita husik an husi Indonézia, ita sorte boot tanba bele simu vizita Papa Francisco. Ita bele haree oinsá entuziazmu sarani sira iha Timor-Leste, no mós sarani sira husi Indonézia iha loron rua liubá, ema rihun ba rihun nakonu iha estrada ho pasiénsia, hodi simu Amu Papa liuhusi estrada ka liuhusi rota ne'ebé Amu Papa liu ba. Horisehik ita haree iha misa solene iha Tasi Tolu, ema rihun atus nakonu iha área ne'ebá ke besik nia luan kuaze hektares 10 ou 20 nune'e nakonu iha ne'ebá hodi partisipa misa solene ne'ebé prezide direta husi Amu Papa Francisco. Ita haree iha Sentru Konvensaun Dili agora, juventude sira hakmatek ona iha fatin ida-idak ne'ebé komisaun dirije tiha ona, no deside tiha ona. Ita haree komisaun organizadora mós halo preparasaun maka'as atu simu Amu Papa. Ita hatene katak tuir oráriu, Amu Papa sei halo diálogu ho juventude sira. Oke, agora Galole. Iha tuku 9:30. Galole, mana? Oke, mana Tutu? Amu Papa selebra misa ida iha, ita bolu misa, Santa Misa pesoalmente iha Santu Padre ninia kapela iha Motael, Dili. No mós iha tuku 9, Amu Papa sei partisipa despedida ida ho ne'ebé organiza husi Nunsiatura Apostólika, Santu Padre sei halo despedida ho ekipa sira, benfeitores sira iha Nunsiatura nia rezidénsia iha Dili. No tuku 9:30, Amu Papa ofisialmente sei, tuku 9:20, Amu Papa sei desloka mai ona Sentru Konvensaun Dili. No mós tuku 9:30, enkontru ho juventude sira. Iha ne'e Amu Padre sei la'o besik estrada sira ne'ebé iha ona Rejiaun Mártir ba. Nia sei mai to'o iha Sentru Konvensaun Dili, akompaña husi komisaun organizadora. No bainhira to'o Sentru Konvensaun Dili, Hello, hello. Ida, rua, tolu, ba. Hello, hello. Tama ba husi Sentru Konvensaun Dili nian. Depois sei liu ba palku ne'ebé preparadu tiha ona iha Sentru Konvensaun Dili nian. Depois nia sei tau, Amu Papa sei tau ai-funan ba estátua de Nossa Senhora ne'ebé, Maksae ne'ebé, Maksae, sai nia liman to. Maksae, Maksae barak. Enkontru ho juventude sira. Oke, kanta hamutuk, oke. No tuirmai programasaun ida saudações e boas-vindas husi Prezidente Komisaun Nasionál Juventude Katólika. Deskulpa, ha'u-nia lian ladún di'ak. Deskulpa, ha'u-nia lian ladún di'ak. Testemuña husi joven esperiénsia, loos ka lae? No dahuluk depois sei iha tan testemuña husi joven ida daruak. No tuirmai sei iha kantu tradisionál ida. Depois sei tuir mós testemuñu husi joven ida ba datoluk, depois testemuñu husi joven ida ba dahaat. Hafoin ida-ne'e ita sei rona hamutuk diskursu husi Santu Padre. No kedas ho orasaun depois, depois Papa sei fó bensaun, no mós sei fó prezente ida husi joven sira ba Santu Padre ne'ebé preparadu tiha ona iha serimónia ida-ne'e. Depois sei iha kantu finál. Iha reuniaun nia ikus ka nia rohan, Santu Padre sei liu ba Bobonaro estrada ne'ebé, Salima maka'as, lian ne'ebé, Bobonaro. Prinsipál. Prontu? Iha ne'ebá joven, iha ne'ebá joven na'in-rua sei oferese manu pombus hodi halo semo nu'udar símbolu ida ba pás. Depois, hafoin ida-ne'e, sei bá fali iha prasa, Hello, hello, iha ida, rua, tolu. Hodi kumprimenta joven sira. Iha kuaze 105, libur, serimónia prinsipál, diálogu, enkontru ho, entre Amu Agora ita bá fali. Oekusi! Oekusi, Oekusi, Salima. Naleok, naleok, naleok sira. Nia dura de'it, oke, minutu 30. Siap. Ne'ebé signifikante tebes no iha valór aas tebes ba juventude sira, hodi rona direta saida maka Amu Papa nia pontu de vista sira ba mundu juventude, no saida maka juventude presiza kuidadu. Ida, rua, tolu. No saida maka juventude sira presiza kontribui iha prosesu moris ne'e, prosesu harii pás, harii fraternidade, harii konsiliasaun, harii toleránsia juventude sira rasik, relijiaun sira. Agora ita bá fali Nauete. Sira espesiál iha Timor-Leste. Nauete ne'ebé, Nauete. Tuir oráriu hafoin de enkontru ne'e, Amu Papa sei arranka ona ba aeroportu iha tuku 10 liu minutu 30. Iha ne'ebá aeroportu mós agora daudaun preparadu iha ne'ebá. No mós tuku 10 liu minutu 30, Amu Papa sei aeroportu Nicolau Lobato. Vizita nasaun Singapura, ne'ebé nasaun vizita Amu Papa nian. Ita fila fali ba Sentru Konvensaun Dili, iha ne'ebá. Oke, ohin ita ko'alia, ita iha ne'ebá mak sa'e, loos ka lae, jornalista sira, depois Galolen. Iha. Agora ita bá fali Ataúro. Ataúro, Ataúro iha lima lai. Ataúro iha ka lae? Halo kobertura. Oke, Ataúro mós barak. Ita bá fali Resu. Prinsipál ne'ebá, atu bainhira Amu Papa mai sira bele iha metik fotografia, vídeo no haree ho mós saida mak sei akontese ne'ebá. Ita hein tan agora daudaun foin maka tuku 8 liu minutu 36. Minutu 4 atu tama ba tuku 9. Ita kuaze sei hein minutu 34 atu bele haree ona Amu Papa to'o ona iha Sentru Konvensaun Dili, tuir oráriu ne'ebé maka komisaun organizadora prepara. Dala ida tan, ohin nu'udar kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru, tinan 2024, nu'udar loron ikus ba vizita Santu Padre, Amu Papa Francisco iha Dili, Timor-Leste. No atividade ida-ne'e importante tebetebes. Marcela, Valdemar, realiza liuhusi enkontru ka diálogu entre Amu Papa ho juventude sira. Ita-nia basa liman ba ita-nia artista juventude na'in, ne'ebé mak sei anima ita-boot sira hodi hein ita-nia Sua Santidade. Grupu sosiál ka grupu juventude diferente. Iha juventude katóliku, iha juventude musulmanus, iha mós juventude Hindu, Buda, no juventude sira seluk atu rona direta Amu Papa nia mensajen sira iha loron ikus, mínimu kona-ba saida mak nia espresaun ba Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé maioria katóliku, no mós mensajen saida mak nia sei hato'o ba juventude sira atu bele uza nu'udar padraun ida ka matadalan ida durante ezerse sira-nia moris iha tempu sira ikus. Entaun, ita sei asiste tan oinsá preparasaun iha CCD ne'ebá, sei nafatin vijilánsia, ita hela minutu 30 de'it ona atu Amu Papa to'o iha Sentru Konvensaun Dili. Ha'u hakarak relembra fila fali ba ita hotu katak Amu Papa sei to'o iha Sentru Konvensaun Dili iha tuku 9 liu minutu 30. Tuku 9 liu minutu 20, nia sei desloka husi rezidénsia Núnsiu Apostóliku iha Motael, hafoin de selebra despedida iha Nunsiatura Apostólika nia rezidénsia iha Motael ne'ebá, tuku 9 liu minutu 20, nia sei desloka ba Sentru Konvensaun Dili. Ita observa dezde ohin dadeer, iha madrugada mós, juventude sira komesa mai ona iha Sentru Konvensaun Dili, juventude sira ne'ebé maka tama tiha ona iha lista nu'udar partisipante prinsipál iha diálogu ida-ne'e. No iha estrada ninin sira mós ita haree sarani sira tuur hein iha estrada ninin sira ho sira-nia bandeira Vatikanu no mós bandeira RDTL, atu hein netik oportunidade karik Amu Papa mai bele fó bensaun ba sira ne'ebé hein iha estrada. La'ós de'it iha estrada mai CCD, maibé mós iha estrada sira husi Nunsiatura Apostólika nia rezidénsia iha Motael mai CCD. I ita mós hatene katak sarani sira barak sei kontinua hein oportunidade atu hetan bensaun husi Amu Papa, nune'e sira preparadu atu orsida bele hein iha estrada sira durante rote husi CCD ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Ida-ne'e mak sei sai memória ida ikus ba sarani sira iha Timor-Leste, kona-ba vizita Amu Papa iha sidade Dili, Timor-Leste, ne'ebé akontese tinan 35, hafoin vizita primeiru iha dia 12 de outubro, tinan 1989. Oráriu, Amu Papa sei husi hela rezidénsia Núnsiu Apostóliku iha tuku 8, tuku 9 liu minutu 20. No nia sei to'o iha Sentru Konvensaun Dili iha tuku 9 liu minutu 30. Maski rai-manas, maski ita tenke mai sedu loos, maibé ita fiar, ohin Amu Papa nia prezensa ne'e folin boot liu fali duké ita tenke hadeer sedu, loos ka lae? Maski rai-manas, ita hotu-hotu ho laran tomak ita hein Amu Papa. Tanba ne'e mai ita kanta dala ida tan hamutuk. Ko'alia maka'as uitoan. Ita kanta. Ida, rua, tolu. Ha'u ema kiak, ha'u folin laiha, maibé ha'u riku, Maromak nia grasa. Ha'u ema kiak, ema la'o rai, maibé ha'u riku, Jesus nia domin. Ha'u riku. Konvensaun Dili, Amu Papa sei simu husi xefe da Comissão Nacional da Juventude Católica de Timor-Leste, ka CNJCTL, hamutuk ho joven sira balun ne'ebé sei oferese ba Santu Padre ai-funan no tais ida, nu'udar símbolu benvindu ba Amu Papa, no nu'udar mós tradisaun ba iha Timor-Leste, bainhira simu bainaka importante sira. Santu Padre sei tama ba salaun boot iha CCD nia laran, no sa'e liu ba palku ne'ebé preparadu tiha ona iha salaun laran. Depois, hafoin iha ne'ebá, nia sei tau ai-funan iha estátua de Nossa Senhora ne'ebé iha tiha ona salaun nia laran. No tuirmai nia bá kedas iha fatin hodi kontinua enkontru. Iha ekran televizaun ne'ebá, ita haree juventude sira pasiénsia tuur iha sira-nia fatin, hodi hein Amu Papa nia prezensa. Juventude sira-ne'e selesionadu husi juventude sira katóliku, ne'e organiza rasik husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, husi juventude sira ne'ebé mak eleitu ka deside liuhusi komisaun nia laran. Kuaze ema 1000 resin mak sei partisipa iha diálogu ida-ne'e. La'ós de'it juventude katólika, maibé mós iha mós juventude husi relijiaun musulmanu, iha mós husi Hindu, Buda no Konfúsiu, ne'ebé reprezenta sira-nia relijiaun ida-ne'e atu mai rona direta saida mak Amu Papa nia mensajen iha enkontru ida-ne'e. Tanba hanesan ita hatene, Amu Papa ida-ne'e gosta liu hasoru juventude sira, ema kbiit-laek sira, ema vulnerável sira, duké hasoru ema sira ne'ebé iha kapasidade boot liu, ema umanu baibain. Entaun ita hein katak saida mak Amu Papa nia ezemplár ba nia karakter moris ida-ne'e, sei sai mós lilin ida, sei sai mós matadalan ida ba ita hotu-hotu iha Timor-Leste no mós iha mundu atu banati tuir, fó importánsia liu ba ema sira ne'ebé ho kondisaun vulnerável, ema sira ne'ebé la iha kbiit atu moris, ita fó oportunidade, ita fó prioridade atu tau atensaun ba sira-nia moris, tanba nu'udar ema ita iha karakter rua hanesan nu'udar ema indivíduu ida, no nu'udar ema sosiál ida ne'ebé sempre moris entre ema barak nia leet. Entaun ita presiza atu tau atensaun ba malu nu'udar doutrina Maromak nian. Ba haree ka duni tuir Amu Papa karne liman de'it, maibé ita mós tenke esperansa katak nia prezensa ne'e muda mós ita. Liuliu ita joven sira, iha ita-nia abitua loroloron, se karik ita dook loos husi Maromak, dook loos husi ita ninia vida nu'udar sarani, ita koko para karik Amu Papa ninia prezensa ne'e bele fó mós karizma ka domin Maromak nian mai ita hotu ne'ebé mak sente loron ida. Ezatamente, maun Bepi. Ne'ebé joven tenke ser pás, tenke ser hatene ida pás, tenke ser hatene domin. Loos, ne'ebé karik foin, tan ne'e liuhusi Amu Papa nia hamutuk ho ami iha kanál televizaun Timor Post live streaming, ne'ebé transmite direta husi salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun iha Kaikoli, Dili. Ami hakarak relembra fila fali ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun Amu Papa hala'o hela despedida iha Nunsiatura, despedida da Nunsiatura Apostólika iha rezidénsia Nunsiatura Apostólika iha igreja Motael nia sorin. No hafoin ida-ne'e, tuku 9 liu minutu 20, nia sei desloka ona husi rezidénsia ne'ebá, mai ona iha Sentru Konvensaun Dili, iha Kaikoli, Merkadu Lama, ita-boot sira hatene, no tuku 9 liu minutu 30, Amu Papa sei to'o iha Sentru Konvensaun Dili, sei simu husi Prezidente Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, hamutuk ho joven sira balun iha ne'ebá, no sei akompaña Amu Papa iha odamatan, no sei oferese tais no ai-funan ba Amu Papa iha odamatan, nu'udar benvindu ida ba Amu Papa, hodi tuirmai lori Amu Papa tama ba salaun laran. Iha salaun laran molok atu hahú, sira sei, Amu Papa sei tau uluk ai-funan iha estátua Nossa Senhora iha salaun laran. Depois tama ona ba programasaun saudações ba Amu Papa, i programa benvindu ba Amu Papa iha salaun laran. Tere, Amu Bispu sira balun komesa tama ona mai iha salaun laran. Estrutura, infraestrutura iha mudansa iha laran, kompleta ho fasilidade sira ne'ebé bele utiliza iha ba enkontru ofisiál, enkontru boot fatin ne'e. Oke. Ita jiga lai ka ne'e ka? Ita jiga lai. Oke. Konstrusaun merkadu munisipál Dili ne'e ohin loron koñesidu ona ho Sentru Konvensaun Dili. Nia lokaliza iha Kaikoli, iha loos sentru husi sidade Dili mós, besik Estádiu Munisipál Dili. Viva El Papa! Izaba bandeira, izaba bandeira! Timor-Leste desde tempu Izaba bandeira! Viva Papa Francisco! Sentru ida-ne'e dala barak simu vizita ema importante sira. Dala barak mós selebra atividade barak nivel nasionál no nivel internasionál iha Sentru Konvensaun Dili ida-ne'e. Ita ohin Sentru Konvensaun Dili mós sai ona sasin ba vizita Amu Papa Francisco. Vizita daruak husi líder mundiál katólika iha mundu, ida-ne'e ba vizita daruak, i Sentru Konvensaun Dili ohin sai fatin ida, ita bele dehan sagradu ona, tanba fatin ida-ne'e la'ós de'it marka prezensa husi autoridade sivíl sira no militár sira baibain, maibé marka ona prezensa ka sama ona fatin ida-ne'e husi Amu Papa Francisco nia ain, hodi halo enkontru ida ka halo diálogu ida ho juventude Timor-Leste. Ita hotu apresia inisiativa husi Komisaun Nasionál atu simu Amu Papa ne'e, tanba deside Sentru Konvensaun Dili mak sai nu'udar fatin ida atu selebra diálogu no enkontru entre juventude sira ho Amu Papa Francisco. Ita hatene iha Dili iha fatin barak ne'ebé bele utiliza ba enkontru sira nivel mundiál hanesan ne'e, maibé interesante tebetebes tanba komisaun valoriza liu Sentru Konvensaun Dili nu'udar fatin ida ne'ebé pertinente atu bele realiza sentru ka enkontru ida entre Amu Papa Francisco no mós juventude sira iha Timor-Leste. Ita haree Amu Papa besik atu to'o ona Sentru Konvensaun Dili, sarani sira entuziazmu tebes hodi simu Amu Papa, bandeira Vatikanu no bandeira RDTL sira kaer hamutuk, sira aplausu hamutuk, sira foti bandeira rua ne'e ba aas, no halo sai Amu Papa, viva Amu Papa, bem-vindo Amu Papa. Ne'ebé ita haree mós autoridade seguransa sira preparadu iha ne'ebá, seguransa sivíl, no mós autoridade seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, vijilánsia iha fatin ne'e, hodi simu Amu Papa mai iha fatin ne'e. Ha'u hanoin ha'u tenke break lai iha reportajen ne'e, ita sei hein tan uitoan, bainhira Amu Papa to'o iha fatin ne'e, ita sei atualiza fali tan ami-nia komentáriu kona-ba vizita Amu Papa iha Sentru Konvensaun Dili, hodi halo enkontru diálogu ho juventude sira iha Timor-Leste. Obrigadu barak, ha'u Kelly Ote, sei hanesan uitoan husi media Akram Televizaun Dijitál. Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Klaken Kristu, joven keta ta'uk. Kristu moris, hakarak ó moris. Joven peregrinu, joven misionária, ho Papa Francisco nakonu esperansa. Francisco, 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 Papa Francisco. Hotu-hotu, Francisco! Francisco, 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 Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. We love you, Pope Francis. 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 Oh, oke. Múzika mak ne'e. Orsida oras tan uitoan, la kleur tan de'it ona, minutu 2 ka 3 tan de'it. Ita hein ona xegada husi Sua Santidade. Prepara an didi'ak. Se iha tan múzika ida ne'ebé ita sei kanta hamutuk, ne'e ka, imi anima tan múzika ida lai. Wainhira Amu Papa to'o iha Palásiu do Governu, ita nafatin kanta. Francisco, i Amu Papa to'o ona iha estádiu, ita hotu-hotu sei halo jiga, yel yel, hodi nune'e ita bele simu ita-nia Sua Santidade to'o iha portaun. I depois de tama ba CCD, ita nafatin labele triste, tanba ita sei asiste iha LED. Durante iha orações fiéis, iha testemuña mós husi ita-nia juventude ba Amu Papa. Amu Papa mós sei fó mensajen espesiál mai ita hotu iha ne'e. Tanba ita-boot sira, depois de Amu Papa tama, ita sei mantein iha ne'e, hodi akompaña husi LED de'it. I depois de hotu, Amu Papa sei liu mai husi parte sorin uluk, i depois sei bá iha parte liman loos. Hotu tiha Amu Papa mós sei husik Manu Pombu, husik bulaun ho tersu, husik bulaun ho modelu tersu, i depois Amu Papa sei husik CCD hodi bá iha aeroportu. Oke, ita sei hetan animasaun tan múzika ida, hodi ita hein ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Agora ita kanta fali ba Na'in Feto lai. Oke, di'ak. Ita kanta ba Na'in Feto, hodi prepara mós. Tanba Amu Papa mós iha devosaun boot ba Na'in Feto. Sin. Mai ita hamutuk kanta múzika ida ba Na'in Feto, para tulun ita hotu. Maski rai manas ba moos, orsida ita hotu-hotu bele simu Amu Papa ho laran no fuan moos, ho kontente, maibé disiplinadu. Oke, prontu ona? Banda? Sip, mai ona. Ita kanta hamutuk múzika Na'in Feto ninian, múzika ida remata, Amu Papa mós pastor. Check. Oke, komesa manas ona, eh? Sin, ita tolong ita mai komesa manas. Ita kanta hamutuk, eh? Múzika ne'e baibain ita reza tersu ita kanta. Maria, ó bele la'o hamutuk ho ha'u, ó mós hatene ha'u-nia misaun. Maria Inan, hanorin ha'u oinsá, ha'u bele moris nu'udar foin-sa'e. Maria, ó bele la'o hamutuk ho ha'u, ó mós hatene ha'u-nia misaun. Maria Inan, hanorin ha'u oinsá, ha'u bele moris nu'udar foin-sa'e. Mai wainhira ami la'o mesak, mai wainhira la'o tuir. Wainhira esperansa laiha ona, wainhira la hatene dalan loos. Haksolok ami-nia laran, hametin ami-nia domin loos. Tulun ami. Tulun ami atu fiar katak ami sempre bele hetan ó, Maria, ó bele la'o hamutuk ho ha'u, ó mós hatene ha'u-nia misaun. Maria Inan, hanorin ha'u oinsá, ha'u bele moris nu'udar foin-sa'e. Maria, ó bele la'o hamutuk ho ha'u, ó mós hatene ha'u-nia misaun. Maria Inan, hanorin ha'u oinsá, ha'u bele moris nu'udar foin-sa'e. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Ulang, ulang. Ulang. Maria, ó bele la'o hamutuk ho ha'u, ó mós hatene ha'u-nia misaun. Maria Inan, hanorin ha'u oinsá, ha'u bele moris nu'udar foin-sa'e. Maria, ó bele la'o hamutuk ho ha'u, ó mós hatene ha'u-nia misaun. Maria Inan, hanorin ha'u oinsá, ha'u bele moris hamutuk ha'u. Maun Ivo haruka de'it iha ne'e ona. Ha'u depende ba orientasaun husi imi. Prezidente Komisaun Nasionál. Oke, entaun uitoan de'it ka? Minutu hira? Di'ak, telespetadór sira, ita fila fali hamutuk ho ha'u Otélio Ote, ita sei atualiza fali informasaun ba ita-boot sira kona-ba vizita Amu Papa mai iha Sentru Konvensaun Dili. Dadeer-saan di'ak ida-ne'e sei iha enkontru ida entre Amu Papa Francisco atu halo diálogu ho juventude sira iha Timor-Leste, ne'ebé organiza husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Ita hein katak diálogu ne'ebé sei la'o kortezia iha tempu minutu 30 nia laran, sei iha netik mensajen importante sira husi Amu Papa Francisco ba juventude sira, hodi haklaken fila fali ba juventude sira hotu iha Timor-Leste no mós juventude sira hotu iha mundu. Ita hein tan hela minutu balu tan de'it, tuir oráriu, tuku 9 liu minutu 30, Amu Papa sei to'o iha Sentru Konvensaun Dili, no sei simu direta husi Prezidente Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste ho nia membru sira, iha ne'e Amu Papa sei hetan benvindu ida, liuhusi oferese ai-funan ida no mós tais ida, nu'udar símbolu tradisaun timoroan nian, simu bainaka bainhira marka prezensa iha serimónia ruma iha ita-nia rai Timor-Leste. Agora daudaun tempu hatudu ona tuku 9 liu minutu 26, signifika se la'o tuir oráriu karik nia tenke iha tan de'it minutu 4 atu to'o minutu 30, tuku 9 liu minutu 30, Amu Papa sei to'o iha fatin ida-ne'e, ohin tuku 9 liu minutu 20, nia desloka husi rezidénsia Núnsia Apostólika iha Motael, besik loos igreja Motael, no durante viajen, iha ne'ebá sarani sira mós hein iha estrada sira ne'ebé sai rote husi viajen Amu Papa nian husi rezidénsia Núnsia Apostólika mai iha Sentru Konvensaun Dili. Ita haree iha ne'ebá jornalista sira mós preparadu tiha ona atu hato'o reportajen kona-ba prezensa Amu Papa iha Sentru Konvensaun Dili ne'e. No mós juventude sira kuaze 2000, ne'ebé indikadu tiha ona husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, ohin dadeer-saan kedas hein iha ona iha fatin ne'e ho pasiénsia, desde ke ida-ne'e fatin ne'ebé di'ak liu kompara ho Tasi Tolu ne'ebé populasaun sira tenke hamahan an iha ai-hun sira tanba loron manas. Ita mós haree ohin iha estrada nia leet iha sidade Dili, sarani sira komesa nadodo mai ona estrada ninin sira atu hein Amu Papa bainhira halo viajen husi Sentru Konvensaun Dili ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, sira hakarak loos atu hetan bensaun ikus husi Amu Papa. Hanesan baibain sira iha estrada ho sira-nia bandeira RDTL no mós bandeira Vatikanu, sira mós lori sira-nia instrumentu balun ne'ebé hakarak tebes atu hetan bensaun husi Amu Papa, hanesan estátua, hanesan tersu, korrente no buat sira ne'ebé mak iha relasiona ho tradisaun fé kristaun nian, no mós sasán sira ne'ebé bele rai iha sira-nia uma nu'udar memória istóriku ida ne'ebé hetan bensaun husi líder mundiál katóliku, Amu Papa Francisco iha dékada ida-ne'e. Ita hatene ita-nia rai simu ona Amu Papa rua, primeiru iha dia 12 de outubro 1989, ita simu Amu Papa João Paulo II iha Dili, momentu ne'ebá mós selebra misa solene boot ida iha Tasi Tolu, no tinan ida-ne'e dala ida tan Tasi Tolu sai fatin no sai sasin ba mundu katóliku, liuliu ita-nia líder mundiál katóliku uza nafatin Tasi Tolu desde fatin atu selebra misa. Ohin, tinan ida-ne'e diferente tiha ona, tinan 1989 fatin ne'e hili liu iha estrada ibun. Konstrusaun ba altár misa ohin loron sei hamriik metin nafatin iha ne'ebá no prezerva tiha nu'udar fatin istóriku no mós bele sai nu'udar fatin destinu turístiku. Teste, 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 teste. Ouvintes e telespetadores, fila fali mai iha, fila fali mai preparasaun iha Sentru Konvensoens Dili. Loos ona ka? Iha vizita importante ida-ne'e, sei sai mós memória istóriku ida ne'ebé presiza prezerva iha tempu agora no mós iha jerasaun sira tuirmai. Ita haree agora iha Sentru Konvensaun Dili laran, amu bispu sira ne'ebé akompaña vizita Amu Papa desde inísiu to'o ohin loron, sei kontinua hamutuk ho Amu Papa. Iha ne'e ita haree amu bispu sira husi estrutura Vatikanu ne'ebé horisehik introdús ba, horibainrua introdús ba ita-nia Estadu no ita-nia governu, bainhira iha enkontru entre xefe Estadu ho xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Telespetadór sira, ita haree iha ne'ebá iha Sentru Konvensaun Dili nia sorin, iha palku ida iha ne'ebá, ne'ebé sarani sira halibur an iha ne'ebá, ita haree artista timoroan sira sei anima hela ita-nia sarani sira iha área ne'ebá. Iha ne'e ha'u bele hato'o ba ita-boot sira katak iha fatin rua ne'ebé sarani sira halibur an iha ne'ebá. Primeiru, reprezentante juventude sira ne'ebé atu halo diálogu, halo enkontru direta ho Amu Papa, sira iha salaun konvensaun Dili nia laran. No sarani sira ne'ebé la tama iha konvensaun, Sentru Konvensaun Dili nia laran, sira iha liur de'it akompaña husi ekraun, balun iha liur. No hetan animasaun husi artista sira timoroan sira iha parte leste husi área Sentru Konvensaun Dili ida-ne'e. Ida-ne'ebá atu fanu nafatin espíritu katóliku ba sarani sira, ba juventude sira ne'ebé ohin marka prezensa iha ne'e. Ita haree katak movimentu mós kontinua la'o nafatin, sarani sira barak ne'ebé hela besik iha área ida-ne'e, la'o neineik mai konvensaun Dili, hodi buka netik oportunidade hateke direta, ka hetan direta tan Amu Papa, ou se bele liu, hetan netik bensaun husi Amu Papa. Ita haree ekraun televizaun ne'e, iha ne'ebá sarani sira entuziazmu tebes, hetan animasaun husi múzika sira ne'ebé artista sira kanta. Ida-ne'e sira iha Sentru Konvensaun nia laran, juventude sira ne'ebé nomeadu tiha ona atu reprezenta juventude iha Timor-Leste, no mós bele reprezenta juventude iha mundu, atu halo enkontru ida espesiál ho Amu Papa. Orsida Amu Papa sei fó oportunidade ba joven sira mós atu hato'o sira-nia opiniaun ba Amu Papa iha momentu diálogu ne'e, ya. Ita seidauk hatene sé loos mak hetan fiar atu hato'o sira-nia opiniaun ka sai sasin iha ne'ebá, maibé iha ne'e iha rejista ema juventude na'in-haat mak sei hato'o sira-nia sasin nu'udar juventude iha Timor-Leste ba Amu Papa, no mós ba bispu sira ne'ebé marka prezensa iha enkontru ida-ne'e. Ya, ita tuir kalendáriu ita hein tan uitoan, agora liu tiha ona tuku 9 liu minutu 30, agora iha tiha ona tuku 9 liu minutu 33, signifika prezensa Amu Papa Francisco iha fatin ida-ne'e liu uitoan husi oráriu ne'ebé fiksu, ne'ebé prepara husi komisaun organizadora. Ita sei hein tan, parese Amu Papa sei la'o neineik iha estrada no mós sei simu sarani sira ne'ebé hamriik iha estrada ninin ho bensaun Amu Papa nian. I autoridade seguransa akompaña metin Amu Papa nia viajen ida-ne'e husi rezidénsia Nunsiatura Apostólika iha área Motael, Dili. No ita hein tan uitoan katak minutu balu Amu Papa sei to'o ona iha Sentru Konvensaun Dili ida-ne'e hodi hahú nia atividade istóriku ida tan ne'ebé hanaran Enkontru Diálogu ho Juventude sira iha Timor-Leste. Ida-ne'e sai enkontru ida istóriku tebetebes, tanba aleinde simu juventude sira, ka hasoru juventude sira la'ós de'it husi katóliku, maibé husi mós protestante, musulmanus, hindu, buda no relijiaun sira seluk, maibé atu prezerva mós fatin ida-ne'e. Fatin istóriku. No iha liur, iha estrada, iha fatin hotu. Orsida ita-nia joven sira mós sei fó testemuña oinsá Maromak nia grasa bele hasulin ba sira, i husi sira-nia testemuña. Tan ne'e ita hotu-hotu hein nafatin Amu Papa nia prezensa. Mezmu ke ita iha liur, mas nafatin ita sei akompaña husi LED. No depois Amu Papa sei mai fó bensaun mai ita hotu iha ne'e. Saida mak interesante, mak iha laran mós orsida sei orasaun iha dialetu oioin. Wow, iha dialetu oioin. Furak tebetebes, ita-nia mós diversidade. Kapás tebetebes. Dialetu sira. La kleur tan, loos ka lae? La kleur tan, ita-nia Sua Santidade Papa Francisco to'o ona iha sini, hamutuk ho ita-nia foin-sa'e sira. Hotu-hotu entuziazmu tebes. Husi Palásiu Governu, sá to'o iha kolmera ne'e, be, lampu merah, be, estádiu ne'e, nakonu. Di'ak, Bepi hatene ka lae, durante loron tolu ne'e, loron tolu, ita povu Timor-Leste la kolen atu hein ita-nia Sua Santidade Papa. Sin. Bainhira tan. Bainhira tan. Ita reza, nafatin reza. Husi loron primeiru kedas ita-nia sarani katólika Timor tomak, husi munisípiu oioin mai, sira la'o ain, sira la sente kolen, sente rai-manas, tanba hakarak hasoru Sua Santidade, tanba hakarak hetan bensaun diretamente husi nia. Mensajen. No, Amu Papa rasik mós hateten katak Timor-Leste ne'e riku ho jovens, tanba 55% ne'e ho idade 30 ba kraik. Ne'ebé, ita-nia joven iha Timor-Leste barak tebetebes. Sin. I Amu Papa kontente tebetebes katak ida. Oke. Ba ita silénsiu lai, tanba atu koko lai áudiu laran nian mai paralel mai iha sound system liur. Amu Papa ko'alia kona-ba juventude sira tenke kontinua dezenvolve an. Nia husu mós atu juventude sira haknaar an ba didi'ak, nia husu atu iha labarik barak. Nia husu mós juventude sira ba ita hotu atu kuidadu ita-nia kultura, kuidadu ita-nia pasiénsia iha ita-nia moris atu ema seluk labele intervein ou ema seluk labele estraga ita-nia kultura fé ne'ebé ita iha tiha ona dezde tinan atus nia laran. Espera katak katóliku iha Timor-Leste aumenta ba beibeik, fé fiar ba Maromak liuhusi Jesus Kristu kontinua metin ba beibeik atu ita nafatin nu'udar nasaun ida idéntiku nasaun katóliku, ita bele dehan nasaun katóliku ida boot liu iha Ázia, no mós iha nasaun katóliku ida númeru 2 iha mundiál, hafoin de Vatikanu. Tuir dadus ne'ebé ita hetan katak Timor-Leste okupa númeru 2 nasaun ida ne'ebé katóliku iha mundu, ho porsentu 99.6 ema sira ne'ebé moris iha relijiaun katóliku, kompara ho relijiaun sira seluk. Númeru 1, Vatikanu, ne'ebé ita hotu hatene nu'udar nasaun ida ne'ebé 100% Katóliku, i fatin nasaun ki'ik ida-ne'e mak ohin loron sai fatin ba Amu Papa nia hela fatin, no mós sai fatin ba nasaun Vatikanu nia sentru, nia sentrál hodi jere sarani tokon ba tokon iha mundu rai-klaran. Karik tempu atu besik to'o ona, komisaun sira preparadu tiha ona, la kleur tan, ita sei simu Amu Papa iha Sentru Konvensaun Dili, hanesan ohin ha'u introdús tiha ona, bainhira Amu Papa mai. Di'ak, obrigadu ba belun na'in-rua iha Estúdiu Sentrál RLTTL Caicoli Dili. Maluk sira, fila fali mai iha preparasaun iha Sentru Konvensoens de Dili. Maluk sira, atu relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e Sua Santidade Papa Francisco sai ona husi nunsiatura mai iha fatin ida-ne'e, hodi hanesan ajenda sira ne'ebé maka ohin ha'u relata katak sei halo diálogu ho jovens, mais de 3000 jovens iha fatin ida-ne'e ne'ebé maka mai husi munisípiu 13 no mós Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Maluk sira, atu relata mós ba ita-boot sira katak esénsia husi diálogu ne'e maka aleinde rona liafuan furak sira husi Sua Santidade Papa Francisco, reprezentante joven sira mós sei hato'o sira-nia inspirasaun ba Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé maka sai hanesan líder Igreja Katólika no susesór São Pedro nian, ne'ebé maka bele kontinua kumpre, hodi, ne'ebé maka kontinua kumpre chamamentu Maromak nian hodi hatutan lia-loos, evanjeliza doutrina Maromak nian. Tanba ita hatene katak Sua Santidade Papa Francisco sai mós hanesan promotór ba pás iha mundu. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e iha fatin ida-ne'e ema hotu preparadu atu hein hela prezensa Sua Santidade Papa Francisco nian ne'ebé maka iha minutu balu tan sei to'o iha fatin ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, ha'u konvida ita-boot sira atu ita akompaña hamutuk prosesu hotu nafatin iha kanál RTTL hodi akompaña prosesu hotu to'o remata. Fila fali ba estúdiu, ita akompaña hamutuk programa ida-ne'e to'o remata. Walk with me in hell. You guys ready? Munisipál Dili nia oin, sarani rihun ba rihun mak agora hamriik hein hela iha estrada ibun ne'ebá, hodi simu Amu Papa Francisco iha ne'e, iha Sentru Konvensaun Dili. Telespetadór sira sei ita akompaña live ka transmisaun direta husi akun Facebook RTTL, ita haree Amu Papa agora besik ona atu tama mai Sentru Konvensaun Dili, sarani barak loos mak hein hela iha ne'ebá. I iha Sentru Konvensaun Dili agora iha minutu-minutu ikus ne'e prepara an maka'as tebetebes. autoridade seguransa komesa organiza fatin ne'ebé iha sentru konvensaun ida-ne'e atu Amu Papa bele hetan asesu tama ba sentru konvensaun Dili ho seguru, la iha interrupsaun husi sarani sira, no mós husi ema ne'ebé la iha responsabilidade. Kareta balun tama ona iha área Merkadu Lama, ka iha área terminál besik loos sentru konvensaun Dili. Ita haree polísia militár sira mós to'o ona iha fatin ida-ne'e. No la kleur tan sei iha ona Amu Papa nia kareta nian. Ha'u-nia telespetadór sira, ha'u husik hela ami-nia atualizasaun ida-ne'e, ita bá hamutuk fila fali ho televizaun Timor-Leste atu akompaña reportajen sira hodi lori Amu Papa husi liur tama ba sentru konvensaun Dili. Di'ak, ita-nia basa liman maka'as ba Santu Padre ne'ebé maka iha ona CCD oin. Ekipa sei simu ita-nia kardeál na kualidade hanesan prezidente nasionál CNJCTL, Padre Indra hanesan prezidente ezekutivu, Manto, Zes, no mós Ans. Maka'as liután. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud. Ita-nia basa liman maka'as liután. Wainhira Santu Padre tama, husu ita hotu bele hananu no hi'it bandeira. Dala ida tan ho entuziazmu, ho espíritu foin-sa'e sira-nian. Nívia. Hi'it bandeira. La juventud del Papa. Esta es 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 la juventud del Papa. We love you, Pope Francis. We love you, Pope Francisco. Francisco, Francisco, Papa Francisco. Francisco, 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 Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Ita-nia basa liman maka'as liután, simu Santu Padre. Viva, viva el Papa. Maka'as liután. Francisco, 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 Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Francisco. múzika. Sua Santidade Amu Papa Francisco tau ai-funan iha ita Na'in Feto nia ain, nu'udar sinál konsagra foin-sa'e timoroan sira ba Na'in Feto, gia no proteje sira. Maria, Maromak nia Inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ita-nia sala, oras ne'e, oras ita mate. Amen. Esta es la juventud de Papa. Esta es la juventud de Papa. Esta es la juventud de Papa. Papa Francisco. Papa Francisco. Papa Francisco. Buongiorno, Santo Padre Francesco. La tua presenza è un dono di Dio per noi. Noi giovani timorensi ti vogliamo tanto bene. Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco foin-sa'e sira-nian! Viva Papa foin-sa'e sira-nian! Obrigadu, bele tuur hikas fali. Dansa benvindu ida. Hafoin saudasaun benvindu husi Padre Francisco, Prezidente Ezekutivu CNJCTL, no koordenadór enkontru Amu Papa Francisco ho foin-sa'e sira. Ita-nia basa liman maka'as liután. Sua Santidade, Amu Papa Francisco. São 10 horas. Benvindu ho kmanas mai iha audiénsia ho joven timoroan ida-ne'e. Ha'u-nia naran Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira. Ha'u nu'udar Prezidente Ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Lori foin-sa'e sira-nia naran ne'ebé prezente iha ne'e, ha'u hakarak agradese ba oportunidade folin boot tebes ida-ne'e, ne'ebé nu'udar bensaun, grasa nian memoravel. Ami agradese wa'in tebes ba Ita-Boot, tanba sempre tau foin-sa'e sira iha Ita-Boot nia fuan. Santu Padre Francisco, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste halibur joven katóliku hotu iha rai doben Timor-Leste ida-ne'e ho misaun ida de'it. Joven sira tenke sai sarani katólika di'ak no sidadaun di'ak. Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste koordena no kolabora ho Komisaun Dioseze tolu, mak hanesan Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili, Komisaun Juventude Katólika Dioseze Baucau, no Komisaun Juventude Katólika Dioseze Maliana. Ami fasilita, koordena no organiza hamutuk ho formasaun barak ba foin-sa'e sira, bazeia ba Ita-Boot nia ezortasaun apostólika Christus Vivit nian. Permite ha'u atu sita Ita-Boot nia mensajen boot ne'ebé sempre motiva foin-sa'e sira katak: Kristu moris no nia hakarak imi atu moris. Sua Santidade, permite ha'u atu aprezenta mós, iha Timor-Leste tinan-tinan ami realiza Loron Nasionál Juventude nian, ne'ebé ho nia íkone mak Krús Joven, inspiradu hosi krús no Jornada Mundiál Juventude. Ita-Boot nia prezensa iha ami-nia foin-sa'e sira leet reprezenta prezente boot mak fiar, domin no esperansa nian. Hodi enkoraja ami atu luta ba moris nune'e sai paraízu ida nakonu respeitu, karidade, fraternidade, amizade no domin ba malu. Iha asaun konkreta ba rai doben Timor-Leste, no ba partikularmente ba Igreja. Keridu amadu Santu Padre Francisco, Papa foin-sa'e sira-nian. Ikusliu, hodi foin-sa'e sira hotu nia naran, no liuliu sira ne'ebé prezente iha ne'e, ami hakarak hato'o ba Papa Francisco saúde di'ak, hodi kontinua fó sasin Kristu ba mundu tomak. Ita hein ho esperansa katak ita sei hasoru malu fali ho oportunidade ida. Obrigadu barak. Ita sei rona testemuñu husi foin-sa'e na'in-haat, no interkala ho knananuk ida. Papa Francisco, ha'u-nia naran Rosélia dos Reis Ximenes Batista. Agradese ba Maromak, tanba ha'u bele hetan oportunidade ida-ne'e, hodi reprezenta ha'u-nia maluk foin-sa'e sira hodi husu Santu Padre. Bainhira muda husi foho mai sidade Dili ne'e, ha'u observa katak bee-dalan sira nakonu ho fo'er de'it. Ai iha foho-lolon sira barak mak ema taa. Kuandu udan boot ona, dala ruma hamosu inundasaun. Bee-dalan sira entupidu hotu, tanba nakonu de'it ho fo'er sira. Nune'e bee sira-ne'e halai la tuir nia dalan to'o tama ba estraga uma no sasán sira. Dala ruma to'o hamate ema balun. Buat hirak-ne'e hotu tanba ami soe fo'er no taa ai arbiru de'it. Bainhira partisipa ona iha formasaun kona-ba Laudato Si, mak ha'u foin konsiente katak hahalok ne'ebé ami halo ne'e kontribui duni ba impaktu negativu ba ita-nia uma komún. Ha'u-nia pergunta mak, oinsá mak ami ida-idak konxiente atu labele soe fo'er arbiru no tesi ai arbiru? Implikasaun ba ami-nia vida espirituál mak saida relasiona ho kuida uma komún ne'e? Obrigadu wa'in. Di'ak, permite ha'u kumprimenta ho Islam nian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di'ak, ha'u-nia naran Ilham Salmin bin Mahfud Basher. Ha'u nu'udar foin-sa'e husi relijiaun musulmanu. Santu Padre, iha Timor ami sente duni moris iha toleránsia relijioza nia laran. Maioria timoroan sira komprende oinsá atu hamutuk, maske ho relijiaun la hanesan. Ami agradese ba hamosu dokumentu Fraternidade Umana, tanba bele ona sai hanesan giaun ida ba ami oinsá atu moris iha toleránsia nia laran. Nu'udar musulmanu ida, ha'u sente loos bensaun ida-ne'e. Ha'u-nia pergunta ba Santu Padre, impaktu husi média sosiál atuál influensia, maltrata no diskrimina malu. Tanba ne'e, Santu Padre, ami presiza ita-nia mensajen mai ami joven sira, atu bele sai responsavel no bele konstrui pontes no moris iha kultura de toleránsia ou de diálogu entre relijiões nia laran. Obrigadu wa'in. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Ita mak dalan no lia-loos, Ita mak ami moris, la'o hamutuk ho Ita Na'i, ami sei moris ba nafatin. Yeah, yeah. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life, you are my life. Hallelujah, you are my life. Hallelujah. Yeah, yeah. Papa Francisco, ha'u-nia naran Cecília Afrânio Bonaparte. Bainhira ha'u sei ki'ik, ha'u-nia família unidu tebes. Família ne'e sai sentru formasaun no fiar nian. Ami sempre han no reza hamutuk. Inan-aman sira sempre akompaña no hanorin ami atu moris nu'udar sarani ne'ebé di'ak. Maibé, ho mundu teknolójiku ohin loron, família nu'udar sentru formasaun no fiar nian ne'e sai mihis tebes. Tanba dala barak liu, ida-idak preokupa ho nia telefone. Ida ne'ebé besik sai dook, no ida ne'ebé dook sai besik. Komunikasaun entre família menus tebes. Amu Papa Francisco, saida mak ami bele halo atu nune'e ami bele hamoris fali sentru formasaun no fiar nian ne'e iha ami-nia família, atu nune'e ami bele moris iha harmonia nia laran? Saida mak Santu Padre nia mensajen ba foin-sa'e sira atu bele prepara an didi'ak antes deside ba kazamentu, no ikus mai bele forma família ne'ebé nakonu ho domin no perdaun? Obrigada wa'in. Santu Padre, ha'u-nia naran Nelson Mendonça da Conceição. Santu Padre, ami-nia dioseze organiza formasaun espirituál no umana, ho referénsia prinsipál mak ezortasaun apostólika Christus Vivit, Santu Padre nian. Formasaun ida-ne'e realiza ona ba foin-sa'e katólika hotu iha dioseze tolu. Maske nune'e, sei iha foin-sa'e ne'ebé fasil liu hatudu hahalok sira violentu, tanba hola parte iha grupu arte marsiais no arte rituais. Ha'u-nia pergunta ba Santu Padre mak tuirmai ne'e. Oinsá ami bele sente no hamoris fila fali Christus Vivit iha ami-nia moris loron ba loron? No oinsá maka dokumentu ida-ne'e bele inspira joven timoroan sira atu sai maun-alin no solidária ba malu? Obrigadu wa'in. Discurso de Sua Santidade Papa Francisco. Dadeer di'ak. Pero primero de todo, hago una pregunta. A ver quién me la contesta. ¿Qué hacen los jóvenes? Primeiru, hakarak husu ba imi pergunta ida. Joven sira halo saida? Sé mak bele hatán? ¿Qué hacen los jóvenes? Tú. Haklaken Kristu. Proclamar a Cristo. Muy bien. ¿Qué otra cosa hacen los jóvenes? ¿Qué otra cosa? Buat seluk saida mak joven sira halo? Sé mak hakarak hatán? Haklaken Maromak nia liafuan. Proclamar la palabra de Dios. Muy bien. ¿Qué otra cosa hacen los jóvenes? Hadomi malu. Amar unos a los otros. Amar. Y los jóvenes tienen una gran capacidad de amar. ¿Qué otra cosa hacen los jóvenes? Joven sira iha kapasidade boot atu hadomi. Saida tan, sé tan, iha mikro ruma ka? Nato. Ami hakarak kria pás iha ami-nia rai. Esto no se lo olviden nunca. Muy bien, muy bien. Pero hay una cosa que los jóvenes hacen siempre. Los jóvenes de diversa nacionalidad, los jóvenes de diversas religiones. Mas iha buat ida ne'ebé foin-sa'e sira halo iha ne'ebé-ne'ebé, iha rai seluk-seluk mós, ne'e saida? ¿Saben qué hacen los jóvenes siempre? Los jóvenes hacen lío, los jóvenes hacen barullo. Ne'e dehan joven sira gosta hakilar, halo ruidu, halo barullu, hanesan imi ohin hahú tuku 4 bebé. ¿Están de acuerdo? ¿Están de acuerdo con esto? Imi konkorda ho ida-ne'e? Les agradezco los saludos, los testimonios y las preguntas. Ha'u agradese sira ne'ebé ohin fó sasin no sira-nia perguntas. Le agradezco los bailes. Agradese imi ne'ebé dansa ohin. Porque ustedes saben que bailar es expresar con todo el cuerpo un sentimiento. Tanba imi hatene, buat ida dansa ne'e esprime ho ita-nia isin tomak ita-nia sentimentu. ¿Ustedes conocen algún joven que no sepa bailar? Imi koñese joven ruma ne'ebé la hatene dansa? La vida viene con el baile. Y ustedes son un país de gente joven. No imi rai ida ne'ebé nakonu ho ema joven. Hay una cosa que yo le decía esta mañana a un obispo: "No me voy a olvidar más de la sonrisa de ustedes". Ohin buat ida ohin dadeer ha'u dehan ba bispu ida katak ha'u sei nunka haluha imi-nia sorrizu, imi-nia hamnasa. Ya. No dejen de sonreír. Imi labele para atu hamnasa, atu senyum, la'ós Y ustedes, los jóvenes, son la mayor parte de la población de esta tierra. Y su presencia llena de vida esta tierra, la llena de esperanza, la llena de futuro. Imi maka maioria iha povu Timor ne'e, ne'ebé halo rai ida-ne'e nakonu ho ksolok no ho esperansa. No pierdan el entusiasmo de la fe. Imi labele lakon entuziazmu fiar nian. Imagínense un joven sin fe, con la cara así. Imi imajina joven ida ne'ebé fiar la iha, oin naruk hanesan kudan. Pero ¿saben ustedes qué es lo que a un joven, a una joven, lo tira abajo? Los vicios. Imi hatene saida mak halo ema ida oin nakraik, triste, ne'e vísiu sira. Vísiu sira mak halo ema sira. Estén atentos. Nune'e imi tenke kuidadu an ho vísiu sira. Porque vienen los que se llaman vendedores de felicidad. Tanba iha ema barak mai imi, ema sira ne'ebé ita hanaran vendedores de felicidade, sira ne'ebé fa'an felisidade ba ita. Y te venden la droga, te venden tantas cosas que te dan felicidad por media hora, nada más. Sira ne'ebé fa'an ba imi felisidade, hanesan droga, ne'ebé fó ba imi felisidade ida ne'ebé dura karik meia hora de'it. Ustedes conocen mejor que yo esto, ¿no? Ustedes conocen mejor que yo esta situación. Imi koñese buat hirak-ne'e liu fali Santu Padre, to? ¿Conocen o no conocen? Imi koñese ka lae? Lo siento. Bueno, muy bien, gracias. Yo les deseo que sigan adelante con la alegría de la juventud. Ha'u dezeja ba imi hotu atu la'o ba oin ho alegria foin-sa'e sira-nian. Pero no se olviden una cosa, que ustedes son herederos de aquellos que los precedieron fundando esta nación. Maibé imi labele haluha, imi maka erdeirus, imi maka liman-rohan husi sira ne'ebé harii ona nasaun ida-ne'e. Por eso, no pierdan la memoria. Tanba ne'e labele lakon memória kona-ba istória. La memoria de aquellos que los precedieron y con tanto sacrificio consolidaron esta nación. Sira ne'ebé uluk ona, ne'ebé ho sakrifísiu barak harii ona no konsolida ona rai ida-ne'e. Y hay dos cosas que a mí me tocaron el corazón cuando iba ahí por las calles. Me tocaron mucho el corazón. La juventud de este país y la sonrisa. Iha buat rua ne'ebé toka loos ha'u-nia fuan, bainhira ha'u la'o iha dalan sira iha Dili laran ne'e, ne'e maka la juventude no sonrisa, sorrisu, eh? Ustedes son un pueblo, ustedes son un pueblo que sabe sonreír. Sigan así, ¿eh? No se olviden. Imi povu ida ne'ebé hatene sorrir, hatene senyum. La'ós hamnasa ida tere-he'ek ne'e lae, senyum ida be, no kontinua hanesan ne'e. Joven ida ne'ebé la hatene mehi, nia ne'e hanesan pensiun ona, pensiun ona husi moris. ¿Y alguno de estos jóvenes de ustedes es un jubilado o no? Imi sira-ne'e pensiun ona karik ka lae? Pensiun. Los jóvenes tienen que hacer barullo para demostrar la vida que tienen. Joven sira tenke hatene halo barullu, atu hatudu dehan ne'e vida, moris mak ne'e. Pero un joven está en medio del camino de la vida, está en la mitad, en medio del camino de la vida. Joven sira iha dalan klaran, iha moris ne'e imi to'o ona iha dalan klaran. Entre los bambinos, entre los chicos y los mayores. Entre moris labarik nian ho moris ema boot sira-nian, ema katuas-ferik sira-nian. ¿Y ustedes saben cuál es una de las riquezas más lindas, más hermosas que tiene una sociedad? No imi hatene saida mak rikusoin ida furak liu iha sosiedade ida nia laran? ¿Saben? Imi hatene ka lae? Los ancianos. Ne'e mak ema katuas-ferik sira. Los abuelos. Os avó sira. Ustedes jóvenes y la otra punta son los ancianos. Pero son los abuelos, son los ancianos los que le dan sabiduría a los jóvenes. Iha moris nia rohan ida iha labarik sira, rohan seluk iha katuas-ferik sira, maibé sira ne'ebé katuas-ferik ne'e mak fó matenek, sabedoria ba joven sira. ¿Ustedes respetan a los ancianos? Imi sira-ne'e, imi respeita katuas-ferik sira ka lae? Los ancianos nos preceden siempre en la historia, a nosotros los jóvenes, ¿no? Ema katuas-ferik sira la husik hela nafatin sira-nia istória ba foin-sa'e sira. Los ancianos son un tesoro. Y los dos tesoros de un pueblo son los niños y los ancianos. No iha sosiedade ida, sosiedade nia osan-mean maka labarik sira no katuas-ferik sira. ¿Entendido? A ver, repítanlo ustedes. ¿Cuáles son los dos tesoros más grandes de un pueblo? Agora imi repete, saida maka osan-mean rua boot liu iha sosiedade ida? Los niños y los ancianos. Por eso una sociedad que tiene tantos niños como la de ustedes tienen que cuidarlos. Tanba ne'e, sosiedade ida ne'ebé iha labarik barak hanesan ita-nian ne'e, tenke kuida didi'ak labarik sira. Y que tiene tantos ancianos que son la memoria, tienen que respetarlos y cuidarlos. No iha katuas-ferik sira ne'ebé mak mesak memória sosiedade nian, no tanba ne'e tenke respeita no tau matan ba sira. Les voy a contar una historia. Konta ba imi istória ida. Resulta que en una familia comían juntos el papá, la mamá, los hijos y el abuelo muy anciano. Iha família ida, sira han hamutuk, aman, inan, oan, no avó sira ne'ebé katuas ferik loos. Y el abuelo, pobrecito, muy anciano, cuando comía se ensuciaba, se le caía la comida. No avó ne'e katuas loos ona, liman nakdedar, han mós susar. Entonces el papá decidió poner una mesa en la cocina para que el abuelo comiera solo ahí. No katuas, ya, apá deside atu tau meza ki'ik ida iha dapur, atu avó ne'e han iha dapur de'it. Y le explicó a la familia que así el abuelo estando fuera, ellos podían invitar gente sin pasar vergüenza con el abuelo. No apá ne'e esplika katak tau seste nia ba dapur ne'e, agora ita bele konvida bainaka sira mai han hamutuk, la halo moe ita iha uma laran. Piensa en esto. Pasaron unos días y el papá llega y encuentra a su hijo de 5 años jugando con unas maderas. No loron ida, nia apá fila no hetan nia oan ki'ikoan tinan 5 ne'e, halimar hela ho ai. Y el papá le pregunta: "¿Qué estás haciendo con esa madera?" No apá husu ba labarik ne'e, "Ó halo saida hela ho ai ne'e?" "Estoy haciendo una mesa." "Ha'u halo hela meza ida." "¿Para qué?" "Para vos, cuando seas viejo y tengas que comer solo." "Ne'e ha'u halo ba apá, ne'e para apá aban-bainrua katuas mai, ha'u tau sees tiha hodi han ketak," hanesan. Los dos tesoros más grandes que tiene una sociedad son los niños y los abuelos. Juntos, ¿cuáles son los dos tesoros más grandes de la sociedad? Dala ida tan husu, saida maka osan-mean rua importante liu iha sosiedade ida? Por favor, cuiden a los niños y cuiden a los abuelos. ¿De acuerdo? Favór ida, tau matan ba labarik sira no katuas ferik sira. Y ahora un aplauso muy grande a nuestros abuelos. Ya. Ustedes en este país tan sonriente tienen una historia maravillosa de heroísmo, de fe, de martirio y sobre todo de perdón y reconciliación. Imi iha imi-nia kbiit, imi lori istória ida ne'ebé markada ho terus boot, maibé mós ho ezemplus furak tebes, fiar nian, kona-ba martíriu, no liuliu kona-ba perdaun no rekonsiliasaun. Les hago una pregunta. ¿Quién es la persona en toda la historia que fue capaz de perdonar y querer reconciliar? Piensen bien, ¿quién es la persona? Imi hanoin didi'ak, pergunta ida, iha istória tomak, sé mak iha liu kapasidade atu perdua no atu rekonsilia, atu hadame? ¿Quién es? Sé mak ne'e? Jesús, Jesús, nuestro hermano, que nos quiere todos juntos, ¿no? Y esta reconciliación me lleva a recomendarle a ustedes tres cosas, a los jóvenes. No rekonsiliasaun ida-ne'e rekomenda ba ita hotu, ba foin-sa'e sira hotu, buat tolu. Libertad, compromiso, fraternidad. Ne'e maka liberdade, kompromisu no fraternidade. En la lengua tetun hay un dicho que dice, "Ukun rasik an." Pontu primeiru, kona-ba liberdade iha lian Tetun, iha liafuan ida ne'ebé dehan ukun rasik an. Ukun rasik an. Es decir, tener la capacidad de gobernarse a sí mismo. Ne'e maka kapasidade atu ukun ita-nia an, atu organiza ita-nia an. Un joven que no es capaz, una joven, un joven que no son capaces de gobernarse a sí mismo, que no son capaces de vivir el ukun rasik an, ¿qué es? Foin-sa'e ida ne'ebé la hatene ukun nia an, la hatene tau matan ba nia an rasik ne'e, saida mak ne'e? ¿Qué es? Ah, digan. ¿Cómo? Dependente, no? Un dependiente, muy bueno. Ema ida ne'ebé la hatene tau matan ba an, nia ne'e atan ida, eskravu ida. ¿Y de qué puede ser esclavo un joven? I ema joven ida bele sai atan ba saida? A ver, conteste alguno. Ai hatán. ¿De qué? De pekadu, de Del pecado. Seluk. De telemóvel. Del? De telefone. Bravo, está el telefonino, ¿eh? Poi les racconto una cosa del telefonino. Poi un'altra cosa, ¿de qué puede ser esclavo? Seluk, saida, ita joven sira bele sai atan ba saida? De su propio deseo, de su propio, de su Ser esclavo de su propio deseo. Creerse omnipotente. ¿Y qué otra cosa un joven puede ser esclavo? Halo forte, halo. Arrogánsia. Lindo, arrogancia. Un joven que va siempre cosí. Es un joven arrogante. En vez, un joven comprometido, un joven que trabaja. ¿Cómo es? A ver, díganme cómo es un joven que trabaja. Joven ida ne'ebé komprometidu, ne'ebé hatene halo servisu, imi dehan took. Joven ida ne'ebé bele hatene halo servisu ne'e oinsá? Un joven que ama la simplicidad. Ah, qué bien. Que ama la simplicidad. ¿Qué más? Tiene responsabilidad. Tiene responsabilidad. Un joven que ama la compañía de los hermanos, de las hermanas, que tiene responsabilidad, es un joven que ama la patria. Foin-sa'e ida ne'ebé hadomi ema seluk, hadomi hela hamutuk ho ema seluk, hadomi responsabilidade, ne'e joven ida ne'ebé hadomi nia rain, nia pátria. Eso es muy importante. Y hay otra cosa que Rogelia, Cecilia y Efraño, refiriéndose a la importancia de cuidar la casa común y de cultivar la unidad de la familia. I sira na'in-tolu ne'ebé ohin fó sasin, sira dehan buat ida komún, kona-ba oinsá atu tau matan ba ita-nia uma komún. Un joven tiene que entender que ser libre no es hacer lo que uno quiere. Foin-sa'e ida tenke hatene katak liberdade la signifika halo sá de'it ne'ebé nia hakarak. Sino que un joven tiene responsabilidad. Maibé signifika joven ida ne'ebé iha responsabilidade. Y una de las responsabilidades es aprender a cuidar la casa común. No iha responsabilidade ne'e signifika aprende tau matan ba ita-nia kaza komún. Y para eso el joven tiene que comprometerse. Tanba ne'e, joven ida tenke iha kompromisu, tenke kompromete nia an. Hay un proverbio oriental que dice: "Los tiempos difíciles crean hombres fuertes". Iha provérbiu orientál ida ne'ebé dehan, tempu difisil sira hamosu ema forte sira. Y miren a sus padres, a sus abuelos, que tuvieron que enfrentar tiempos difíciles para hacer la libertad del país. No ita haree de'it ba ita-nia aman sira, avó sira, aman-inan, avó sira ne'ebé enfrenta tempu difisil atu ita bele hetan liberdade. Y por eso ustedes tienen que aprender a manejar los tiempos difíciles. No husi sira ita tenke aprende oinsá atu maneja tempu difisil iha ita-nia moris. Y una última cosa antes de irme, es un valor que tienen que aprender, la fraternidad. No, ikusliu, pontu molok ha'u bá, valór ida ne'ebé imi tenke aprende liután, ne'e maka fraternidade. Ser hermanos, no ser enemigos. No ser enemigos, ser hermanos. Ser hermano, sai maun-alin, no la'ós sai inimigu ba malu. Sus mayores, sus padres y sus abuelos, quizás con ideas diversas, pero fueron hermanos. ¿Y es bueno que los jóvenes tengan ideas diversas? Pregunto, pregunto. Ita-nia aman sira, avó sira, sira bele iha ideia ne'ebé diferentes, maibé sira hamutuk nafatin. Agora Amu Papa husu, joven sira, imi iha ideias diferentes ka lae? ¿Y eso para qué? ¿Para pelearnos con nosotros? Ideia diferente ne'e atu halo saida, atu ida baku malu ka oinsá? Para tener Para respeitar-se. Para respetarse. Yo pienso esto, tú piensas esto, yo soy de esta religión, yo soy de esta religión. ¿Nos vamos a pelear? No. Respetarse. Repitamos esa palabra, respetarse. Respeita malu, repete. Dehan ita la presiza iha ideia hanesan, bele diferente, bele relijiaun la hanesan, maibé presiza respeita malu. Y una pregunta, ¿el odio es una buena actitud? No, pergunta ida, ódiu ne'e atitude ida di'ak ka lae? El amor y el servicio. Amor no servisu, di'ak ka lae? Esta es la verdadera actitud. Ida-ne'e maka atitude ne'ebé loloos. Ahora todos juntos vamos a repetir. Odio no, amor y servicio sí. Repete. Ódiu no, amor e servisu sim. Otra vez, otra vez que no escuché bien. Ódiu no, amor e servisu sim. Y si un joven, una joven se pelea con otro, ¿qué tiene que hacer? Ema sira ne'ebé la hanesan no baku malu, saida mak tenke halo? No oigo. Rekonsiliar. Es decir, la palabra. ¿Cosa dijeron? Repetí. Rekonsiliar. Ah, repetido. Saida mak ohin dehan ne'e, repete. Tú, tú dile, tú. Saida? A ver, decilo vos, decilo vos. Rekonsiliar, ema sira ne'ebé baku malu, presiza rekonsilia malu. Repitamos todos juntos, amor y reconciliación. No escuché. Fraku. Hay una cosita que yo no sé si en este país sucede, pero en otros países sí. Buat ne'e iha imi-nia rain la akontese, maibé iha rai seluk-seluk akontese. El bullying. Ne'e mak bullying, bully malu. Aquí hay bullying. Iha ne'e iha ka lae? Iha, sí, hay unos que dicen sí, otros dicen no. El bullying es una actitud que se aprovecha del más débil. Del más débil. Ba, bullying ne'e atitude ida ne'ebé aproveita ema seluk nia an. Porque es feo, porque es gordo, porque camina mal, pero siempre es una actitud fea porque usa la debilidad de los demás. Ita hatete ema seluk tanba ema ne'e isin-boot, tanba ema ne'e oin aat, maibé sempre aproveita ema seluk nia aat. Pero aquí, en Timor-Leste, ¿hay bullying? Por favor, de ahora en más, no bullying. Hahú ohin ba oin, la iha tan bullying iha Timor-Leste. Queridos jóvenes, sean ustedes herederos de la historia tan linda que los precedió. Estoy innovando. Sean herederos de la historia tan hermosa que los precedió. Foin-sa'e doben sira, Amu Papa husu atu imi sai herdeirus, ema ne'ebé kontinua istória di'ak, istória furak ne'ebé hosi ema sira ne'ebé la'o uluk ona liu ita. Y llévenla adelante. I lori ida-ne'e ba oin. Tengan coraje. Tenke iha korajen. Tengan coraje para llevar las cosas adelante. Tenke iha korajen atu lori buat sira-ne'e hotu ba oin. Y si se pelean, reconcíliense. Se imi baku malu, istória malu, buka dalan atu hadame malu. Yo les agradezco todo lo que ustedes hacen por la patria, por el pueblo de Dios. Ha'u agradese imi hotu ba buat hotu ne'ebé imi bele halo ona ba imi-nia rain, no ba imi-nia kreda, ba imi-nia povu Maromak nian. Y recordemos lo que nos ha recordado Ilham, que habló recién, que tenemos que amarnos más allá de toda diferencia étnica o religiosa. Estoy inventando, estoy improvisando. Que tengamos que amarnos más allá de toda diferencia étnica y religiosa. Ita hotu buka atu hakat liu, ultrapasa diferensa sira ne'ebé ita iha. ¿Entendieron esto? Reconciliación. Convivencia con toda diferencia. Es importante. Rekonsiliasaun no hatene moris hamutuk ho ema seluk iha diferensa nia laran. ¿Todos de acuerdo? Y antes de terminar, por ahí tengo que darles un consejo. Atu termina, ha'u iha konsellu ida. Hagan lío, hagan barullo. Imi kontinua halo barullu barbarak. ¿Eh? Y segundo consejo, respeten y escuchen a los ancianos. ¿De acuerdo? Segundu konsellu, respeita no rona ema katuas-ferik sira. Primer consejo, ¿cuál era? Está bien así. Segundo consejo. Respeita no rona, no tau matan ba katuas-ferik sira. Que Dios los bendiga mucho, ¿eh? Gracias por esta presencia. Gracias por el canto y el baile. Muy lindo. Que Na'i Maromak abensoa imi hotu, obrigadu barak ba imi-nia prezensa, imi-nia kantu, imi-nia dansa sira. Barullu. ¿Cómo eran? Perdón, me olvido yo. ¿Cómo eran los dos consejos? Primero. Segundo. Hagan lío, hagan barullo y respeten a los ancianos. Que Dios les conserve esta alegría. Que Dios se la conserve mucho. Na'i Maromak konserva iha imi alegria ne'ebé imi iha ne'e. Viva Papa Francisco! Viva Papa foin-sa'e sira-nian! Barullu! Konvida ita hotu hamriik. Oração dos fiéis. Foin-sa'e doben sira. Prezensa Santu Padre nu'udar solok boot ida no bensaun ba ita ida-idak, ne'ebé hatudu mai ita katak Maromak hadomi tebes ita. Iha ita-nia orasaun, ita harohan no agradese ba Maromak laran-di'ak, ne'ebé halo ita hasoru malu ho Santu Padre iha oras ida-ne'e, atu nia prezensa bele hametin liután ita-nia fiar, no konvida ita ida-idak atu hamoris ita-nia fé kristaun sai ita-nia kultura moris nian. Ita agradese ba Santu Padre nia domin ba ita foin-sa'e sira, hodi hakat mai to'o iha ita leet, hodi fó korajen no motivasaun ba ita atu moris no fó sasin kona-ba Kristu nia domin no laran-sadi'ak. Hamutuk ho Santu Padre, ita harohan ba grasa ne'ebé ita no ita rain presiza. Maromak domin-na'in, rona ami-nia hamulak no hametin ami-nia fiar. Atu fiar ne'e duni sai ami-nia kultura moris nian, hodi hatene tau matan ba malu no proteje ami-nia uma komún. Ita harohan hodi hatán: Na'i, rona ami-nia orasaun. Ba kreda. Hira harohan la uma kreda universál, vai liuliu harohan la uma kreda Timor. Iha sasin la Evanjellu Kristu nian, nia kiba Evanjellu la hanua okana, la hira-rea, nua hira kultura. Nua kitau deri la hala sarani godina, nua sidadaun hiana. Ita harohan. Ba Santu Padre. Ita harohan ba ita Santu Padre Francisco nia intensaun sira hotu, liuliu ba nia saúde, nia vizita apostólika sira hotu, no ba matak-malirin ne'ebé nia presiza, atu kontinua halaken Kristu nia lia-menon solok, no salvasaun nian ba rai-klaran tomak. Ita harohan. Ba pás iha mundu. Ita harohan podi rai Sanavata hedi'a funu no laran, pege tulun mós mai ita-nia rai, odi ita-nia agar pede kaar no alir, Uar-Sea no Ater-Sea, hadomi Agar no bu'u Agar, Etaumloin mai ita-nia mamu. Ita harohan. Ba inan-aman sira. Kiti harohan lai kiti inan loos Amaro, para sai modelu iso lai kiti Aiheu-Noor, hodi moris Elara Buluar dara kiti fiar, meges kaben-na'in iso ke lobloban ó, para punu dara rosi obrigasaun, hodi eduka rosi ana punu dara valór fiar nian. Ita harohan. Ba foin-sa'e sira ne'ebé hetan terus oioin. Hire harohan Diwalite sira sei nerik kilo terus rua motivu oioin, bo sira rai-neon namala Amu Deus tulun, no toki dala ema ninin, bo harii sira futuru rua esperansa Kristu ninin. Ita harohan. Ba foin-sa'e sira hotu ne'ebé halibur iha ne'e. Ita-nia dada la tetato heklara laden, learia ita-nia munuk tete nia hatih nian. Da'e ita kelulak, klaek norok lungu hahán Santu Padre nian. Rodi ita neok no rohuak, rolu rasu riak peperak no rona noe hein. Redomi ita kekmori, kne muri opu nia. Noro solero kekmori deh nia misaun hea. Sai lekmori Maromak nian, la lekmori hei seu. Ita harohan. O Senhor esteja convosco. Ela está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Entrega presente dos jovens para o Santo Padre. Santo Padre Francisco. Barulho. Santo Padre Francisco. O presente dos jovens composto de mapa de Timor, Cruz Santa e imagem do Santo Padre. Mapa de Timor que simboliza Timor-Leste, terra de Santa Cruz e terra de Santa Maria. Cruz Santa representa a Cruz Jovem de Timor-Leste. E imagem do Santo Padre feito pelo sândalu de Timor, que simboliza Papa Francisco está e vai estar sempre no coração dos jovens timorenses. Barulho! Viva Papa Francisco! Viva Papa Francisco! Viva Papa dos Jovens! Barulho! Sua Santidade Papa Francisco, muito obrigado pela visita, pelo encontro, pelo carinho e pela magna mensagem para nós, os jovens timorenses. Muito obrigado pela longa viagem a Timor-Leste. Os jovens timorenses recordaremos este momento especial e inesquecível para toda a nossa vida e gerações. Santo Padre, boa viagem até 2025, ano jubileu em Roma, e Jornada Mundial de Juventude 2027 na Coreia do Sul. Gracias tante, gracias por vuestra alegría. Gracias por vuestro sonriso. Obrigadu ba imi-nia sorrizu, obrigadu ba imi-nia alegria. Y yo les di dos consejos a ustedes. Atu fó konsellu rua ba imi. El primero, ¿cuál era? Barullu! Barullu. Barullu. ¿Y el segundo? Respeita i rona. Respeita no tau matan ba ansiaun sira. Entonces, los jóvenes tienen que hacer barullo. Y los jóvenes tienen que respetar a los ancianos. ¿De acuerdo? Todos juntos. Primero. Segundo. Gracias por la presencia de ustedes. Obrigadu. Me voy de esta tierra, que es una sonrisa, con el rostro de ustedes y con la esperanza de ustedes. Que Dios me los bendiga a todos. Ha'u fila, ha'u la'o husi rai ne'e, lori ho imi-nia sorrizu, no atu Na'i Maromak bele abensoa imi hotu. Ha'u sei la haluha. Barullu! Múzika! São 11 horas. Esta es la juventud del Papa, esta es la juventud del Papa. We love you, Pope Francis. We love you, Pope Francis. Tes, ida. Esta es la juventud de Papa. Esta es la juventud de Papa. Esta. Viva! Viva! Nívea múzika. Di'ak, kuandu wainhira Santu Padre sai ba kumprimentu iha liur, seguransa haree odamatan, ema ida la sai husi ida-ne'e. Ekipa de'it mak bele sai ba akompaña soe Manu Pombo no mós Bulaun. Ekipa favór toma konta hela ida-ne'e. Partisipante sira hotu sei mantein iha CCD laran. Esta es la juventud del Papa. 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 Partisipante sira favór ida. Partisipante sira. Francisco, Papa Francisco. Francisco, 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 Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Sorun malu iha Maromak nia kasa, selebra domin no fiar. Dala ida tan fó-hatene katak partisipante sira hotu sei mantein iha CCD laran. Partisipante sira hotu sei iha CCD laran, favór ida husik dalan ba. Papa Francisco. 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 Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Dala ida tan partisipante sira hotu sei mantein iha CCD laran. Seguransa sira favór ida atua hela, sira sei la sai. Ekipa. Francisco, Francisco, Papa Francisco. Viva, viva el Papa. Bem-vindo, Sua Santidade Papa Francisco. Haraik bensaun mai ami no ami-nia nasaun. Ami simu ita-boot ho haksolok. Papa Francisco, abençoai-nos e a nossa nação. Damos-lhes as boas-vindas com muito prazer. Benedice noi e anche il nostro paese. Te accogliamo con tanto gioia. Amu Papa, ita-boot mak ami-nia aman. Iha loron ida-ne'e sai loron importante tebes mai ami. Tanba ita-boot nia prezensa hatudu Na'i nia domin mai ami joven. Hoje é importante para nós, porque a presença mostra aos jovens. vocês. Questo giorno è molto significativo per noi, perché la tua presenza ci porta l'amore di Dio. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. We love you, Pope Francis. We love you, Pope Francis. Bem-vindo, Sua Santidade, Papa Francisco. Benvenuto, Santo Padre Francesco. Haraik bensaun mai ami no ami-nia nasaun. Ami simu ita-boot ho ksolok boot. Papa! Papa! Ai, ai. Papa! Papa! Molok sai husi portaun boot CCD, ekipa sei entrega moru-povu ba Papa Francisco, bolaun tersu ba Dom Virgílio Kardeál, atu husik semo hodi sentidu dame. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. We love you, Pope Francis. We love you, Pope Francis. Antes de sair da porta, saída principal do CCD, a equipa oferece uma pomba branca ao Santo Padre e um terço feito de balões ao Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva para ser lançado ao céu como sinal de que a paz permanece conosco. Prima di uscire dal portone grande del CCD, le equipe offre una colomba al Santo Padre e un rosario formato da palloncini a Cardinal Virgílio do Carmo da Silva, perché li lancino nel cielo come segno che la pace rimanga con noi. Telespetadór sira, Amu Papa Francisco foin remata enkontru ho juventude sira iha CCD Dili. Francisco! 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 Papa Nicolau Lobato, nia sei husik hela rai doben Timor-Leste hodi selu ba Singapura, nu'udar vizita apostóliku ofisiál ba nasaun Singapura. Ita haree iha ne'ebá, sarani sira rihun loos iha área CCD Dili, hein iha liur hodi asiste Amu Papa. Agora tuirmai, tuirmai, ita sei asiste hamutuk. Manu povu ne'ebé maka Amu Papa sei husik. Kareta ne'ebé atu tula Amu Papa preparadu tiha ona iha ne'ebá. La'ós ona kareta ida ne'ebé husik nakloke para Amu Papa sa'e hamriik iha leten. Maibé kareta ida-ne'e sai husi CCD Dili, sei uza kareta ki'ik ida-ne'e ne'ebé taka nia odamatan, no mós uza vidru. Ita hein took, karik sei iha mudansa kareta ba kareta ida ho kondisaun leten nakloke ka la taka. Ita sei hein took oinsá Amu Papa nia viajen ida-ne'e. Se karik nia uza kareta ki'ik ida-ne'e nafatin signifika nia sei hatún vidru durante nia viajen husi CCD ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi fó bensaun ba sarani sira ne'ebé hamriik iha estrada. Ita akompaña mós iha estrada ibun sira husi CCD Dili ba Aeroportu Internasionál. Oras ne'e daudaun nakonu ho sarani sira iha estrada ibun, hodi hein Amu Papa liu husi estrada ne'ebé rute atu ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, no sira hakarak loos no atu hetan bensaun ruma husi Amu Papa. Ita haree seguransa sei jere oinsá bele loke dalan atu Amu Papa mai to'o kareta no bele sa'e ba kareta leten. Iha CCD laran ita haree juventude katólika sira nafatin mantein iha salaun CCD nia laran, hodi hein prosesu tula Amu Papa ba kareta no depois transporta ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha Comoro, fatin be bainhira nia mai iha Timor-Leste. Ya, sei iha prosesu atu sa'e ba kareta. Ita hein took minutu balun, agora odamatan loke tiha ona. Asistente sira ne'ebé ajuda Amu Papa atu sa'e ba kareta leten, akompaña ho sériu no kuidadu tebetebes. Odamatan loke ona, Amu Papa komesa tama ona ba kareta laran. Sarani sira balu sei koko buka fatin ne'ebé oportunu atu bele hetan Amu Papa nia bensaun direta. Ita haree odamatan taka daudaun ona, no seguransa sira hein ho vijilánsia atu haree oinsá loos situasaun ne'e bele di'ak no iha liberdade atu kareta bele movimenta sai ona husi CCD Dili. Ita hotu haksolok tebes tanba ohin mak loron ikus ba atividade vizita apostóliku Amu Papa iha Timor-Leste, hodi hasoru nia bibi-atan sira, hodi hasoru nia katóliku sira iha Timor-Leste, nu'udar nasaun ida ne'ebé maioria katóliku, ho porsentu 99,6, nu'udar nasaun segundu iha mundu ne'ebé nia ema sira. Ita hatene molok vizita Timor-Leste, nia vizita uluk Indonézia, depois nia vizita Nova Papua Nugini, depois hafoin de Timor-Leste, Amu Papa sei vizita fali Singapura, hafoin de ne'e vizita, remata vizita Singapura, nia sei fila fali ba Vatikanu. Ita mós hatene katak jornalista kuaze ema na'in 58 mak halo kobertura vizita ida-ne'e, sai husi kedas Vatikanu mai Indonézia ba Nova Papua, mai iha Timor-Leste no ba to'o Singapura. Jornalista sira-ne'e sei fila ba Vatikanu, depois ida-idak sei fila ba nia nasaun. Timor-Leste iha asuntu kobertura internasionál ida-ne'e, ita iha jornalista na'in tolu ne'ebé akompaña Amu Papa nia viajen apostóliku husi Vatikanu mai Indonézia ba Nova Papua Nugini, mai Timor-Leste no ba Singapura, ikus ba iha Vatikanu no nia mós, no sira mós sei fila fali mai Timor-Leste. Ne'e kobertura ida istóriku ba Amu Papa, líder mundiál ba katóliku, ita apresia tebetebes tanba Timor-Leste mós iha oportunidade atu haruka nia jornalista halo kobertura direta no sa'e aviaun ida ho Amu Papa vizita nasaun husi nasaun sira. Agradese ba Maromak tanba Timor-Leste ho nia sarani sira, ho nia ema sira ne'ebé dixiplina tebetebes durante vizita iha Timor-Leste, loron tolu nia laran la iha akontesimentu ida ne'ebé sériu, lori ameasa ba Amu Papa nia fízika, Amu Papa nia moris, no mós la iha akontesimentu ida sériu ne'ebé ameasa sarani sira durante atividade sira loron tolu, ne'ebé hasai enerjia barak, hasai forsa barak, hasai hanoin barak, ita agradese ema hotu-hotu iha kondisaun di'ak. Telespetadór sira, ida-ne'e ambiente iha CCD Dili husi odamatan prinsipál iha parte leste nian. Ita haree sarani sira komesa husik ona fatin ida-ne'e, no Amu Papa mós husik ona CCD ba ona aeroportu. Obrigadu barak. Ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho programa seluk. Adeus.